Mwanjo muligeria ira senka yo mwaka Peter Nyakundi Nyakeri. Bona mwanyina biyamona kigima biyamona mwanyina biyatole biyamona mwaka biyamona mwancho muligeria on Ndizi TV gotwa ikire senka yo mwaka Peter Nyakundi Nyakeri etimu ngima ya Ndizi TV outside broadcasting lero no to koletera omurego kunga obolema se obogima iga akoro kunyansole village nsicha sub location Bonyarurande location omugambye monene akoro kwa Joseph Nyagetiria omugambye moke Peter Nyakeri omugano tobwate no ibu omwana okoro kwa Sfinika Nyabonyi oro omwana mongaka Peter Nyakundi no mongina Mary Nyaboke ngo kwarigania ngabono ebeke ange toende amo wika omoelio bwesemie bwegokie na kwemanya. Basi wana omwanchwa omoligeria on Ndizi TV obwansu bwomogusi tigango sogerie andonsi asole asechinga kiechiga nga korotoga tiganeta ase ikieria naende Nyasaye omonguru engoro otonyarire naende goika litukeri gari lero gokoretera omurego kunga obolema ase obogima gwetera Ndizi TV obwansu bwomogusi getaseni giachire nkuma na mbeyemo ime yagusi na isiko yagusi omwanchwa omoligeria asamangana amayi chingero chingia merubiri menge yito yobosemia okogokia na gokomanya omwanchwa omoligereria omwanchwa ne ncheno murali o brother power Jared Wilberforce ngo kwariga ninga bono ebeke ange asumuri tukirigalia lero kunga obolema ase obogima ensema imanyererio ngobwaterana na Joshua Auta ngogote binga bono ebeke ange goika omo elio nkingocha nakora ase omorole omwanchwa omoligereria nkoreta omugeni gose abageni batumanya amalieta abo nakoletera nsemeri manyirite kanete buna omugano osokoro ngokoro omugano nakoletera enkwanene nyuma yayo twakora nengane ntwani omwanchwa omoligereria eganga yo omoligereria omwanchwa omoligereria no kumanya gogosemia na gokogokia igoro y'abantu baito abali no bolema na lero iga unurocho mwancho omoligereria igotoko akiro monto libaga as long as omonto ale moyo na kiu monto ata ikorokerwe kerema orokunga omonto ole no bolema gose omonto ole marete gose omonto omole marwe kiagera oyo no omonto ole moyo in as much as atamanyeti gose mbwakia atamanyeti gose mbwaira unabona omugano lero mwancho omoligereria ngosaba tobe monde merarie tolemeranie kiagera buna moroche igonde asenkeyemo iga ase kenyoroge korokunga ngote imno ikorokwa location ikorokwa nsicha esa location imbo Nyarurande kobekunde buyamo nabanyene garia ase tubwate omugano obene kegima nkinachiraga omwanchone na sengi nchonga number 1 obolema mbuli gochika obolema mbuli kegori obolema mbuli getango na monta sobogimo iboiga taiyo utabwatie ngincho tote seke songa montayo ole useless asobogimo boiga omwanchwa omoligereria igotole nkeyemo ase gwetera omwana orororo obwato obolema utamaeti bono gosembokiete utamaeti gosenchara ya molire utamaeti gosobeiro mochafu anyare kobogo sibigwa nga lakini gwetera so omwana oyo ekenyoleke gima lero igokonyegete omwanchwa ndibali amangana amange tiga ndete abaiboli bo omwana igonde no mugaka nkaba no mongina tobochi gotwerera make iguru yo mugano yo tukorera omugaka ngakimbi yore mbe ya mana sana ndage to mokia sauti yao igoro mbuyole kabisa mbuyane kabisa karibu sana zoika totebia marieta o mwaka nche ya marieta na Peter Nyakundi Nyakeri aiga na obone na no mano ya rwalete na warwalete yakuru bwana bae totaragenda bwo ngakia sa yakuru kuna be kabuya mbe kango bendo chengase nale nasira aiga akuru gwege jiji kya nyansole sabro keze ninzija Bonyarurande roke
ege chiche kenyoro nyansore nyansore sub location insicha onyarorande nero location okay umo chifu gano lyo koro kunyagetiria Joseph nyagetiria no mugambio mokero kwa Mongeri James omolisia yamono naende karibu sana naende eigwenka tochikwerera make omongina ngaki naembiyore Bia inde kabisa. Ya Maria tangoro kumeri inde nyaboke nyakundi. Aiga no nka muga kampita. Kenyore ke mnate bakya nyansuri nsicha na munyaranda. Okay. Hari nkinike mama mwabo mwana. Okay. Bia mono ngontero no mwana akoro kwa mo kiraigo ndeto mugano sokoro aso bwenge kigimese ngenja public demand bandi kwestiringo mugano uri kwa bwate chiwiki bere chaetire nande naro ogotoretere kyagera nigo bwate amorokererio yekerengo keigoro mwancho murigeria omugano osokoro yane ngakeyemo sokoro yane katoti mugete iga onte biyara limiere tio eyo chiza mugaso wagete gatwa gategereire abararia bakuru bachiete nkuma babo James Kinara na James Igena ngakieyo na bachiete nkuma kona limiere tio onte biyara una botambe tigango somi basi bona na kwa gonsomia sokoro onte biyara enseye nyano obwegenwa kobo no inyora iga wanchi mbwarie togeko onte biyaro mumuro narenge kinyorekemo mumuro yo narenge no mwanchi yo munyaruka yo garengo muko tare korora mumuro na ba mwanchi tekerage kasenge nchi bitango binda naria konyuma na nkwalenge gentokirira isi kegera abantu baito batagete birema basi bano mwise ko na mwanchete mumuroyo kira mambi buna koboka ogenda sobe nyarokeye mumuroyo kira magoroba no ali sobe nyarokeye kuna kumanya ngana ki omwanchi oye agenderete yara ngakiye yamo mwise ko lia akaroreka no bwate birengera lie binge abate mumuroyo omwanchi nchini nkundu enseyembia umraka muboli nkyo mwanchi kamotebi ningotebi nyuma ya matuka tatu okomotebia onyandiri narora none chiseke ndibere guseda gekeyemo ango kwanyuma kobono ko bantali korora mono tiganda abaigo engane elia mumurolie kamuichani mono naende kamuchanda mono mumuraka bata bwatio morembe kabokwebulia mabolio okonyora ngeria munyome wiko mwise ko yarore mumurolia kuna chekina kwenda mwanya gitari okorerwo kumanwa kurusigwa maisaye munyarokolia okobekero munyarokoli karora abwendere baranire nkabonsi mumurolia okomote ibono lende mbure ile eliane ngaki mwise kokoligeria nsemo nensemo korora bune nsere ngiya korora buna basubati bakomeka bya una bakobeka chianga bya una bantu bale bya komote ibono angon kwa nyuma kobono nanyorere toli korora bono mondo tali korora ta konyara ko nyuma mumuroli nda ye kairianye kamono kamotebia buya mono esayo kolenda maisa yane oyatumeke buya agokonye sokora kambe toro charaba na batambo gonte yara kwanchi mbwalie togeko mumuro ya gasirio korora no muise ko ya kamwanga umugano sokoro yane oyo mubwe kabika bwo kenyoraire wetera Ndizi TV obwansu bwo mogusi igitaseni giachire nkuma ime na isiko ya gusi asogo semia gukomanyia na gokobokya boigo omwanchwa omorigeria inyoranga nabo gotonyora wetera social media pages tido chonsipi Facebook page ito Ndizi TV News Digital, YouTube ito Ndizi TV News na boigo website ito www.ndizitv.net na toto tweetie @Ndizi TV News omwancho morigeria enamba yesimira una botambe no ere igoro ga mutwa na igoro nabo okotolikera gosoto kwanira seye mo echincherecho tumanyenga na kyotagete tokokorere kiagarantwe igotorega iga asengencho yobokoreri bwa buna Ndizi TV mono tiganso asengambo yaito no mwaka Peter Nyakundi no mungina Mary Nyaboke bale abayiboli bo mwana ngakibona mwana akoro kubaba Nyakundi ndate mukero giri igoro asinini finika nyabonye Nyakundi
Stephen Kanyabonyi Nyakundi omwaka Peter ndi nonyorekera mwanyu manete no mongina meri otoka mugano gakeiga ndi mkwanyu meto mongina oyo mongina oyo manyo mete 1984 anga matenyo December ai to kanyoro mano madanga ni 85 yo koro kwa aripati Nyakundi Kanyare nyaro kaende 1982 87 yo goro kwa Rista Nyakundi umano nera wirita yo gatatu yo kane aliaga yo gatano nero yo bano mano esiri Obato Balema, Nero, Mano, no Bato Balema. You to make it our you to make it Tagabon. Okay. 94. Omwaka na wako confused wanda wale miaka yonsi ya chini. 1994. Tinha tinha nyara kwa manya. Matuko. Lakini yote ana yote. Mbia mono. Bana yo mweza na Zoga lakini akoro kumugaka. Dani kan mugaka Nyakundi. Kwa ine arabo maeli. Mwana yo na moroje ya. Ra ko dire bikone ga ne role teta banda maja. Abunga ndatoro mwaka. Umwancho murigeria inyorange koro kwa Ndizi TV. Omwana to kwanira noyo moroche ga iga bancho bane abarigeria erebone ine renchira ya yo gukwana. Muna moigweta ko nakubuga igo na ria kwanete egia kwantete ngo kemanyanche lakini abaiboli baye n'abantu bande barega iga bakomokorera barobwo mbamu understand tie ntoikirorero bachigotweresa ngana ki bamu understand tie bono tutaraenda so mwana Sifinika omongina Meri na chire sore na kyo bugima bwarenge kuru mochakano na abana abande gotira nyuma Sifinika atarachigocha ngakinere kware ko imagine nga nonyoro mwana orekerema aso bugima bwana bwana nari kumanyana ni nyoro mwana ekerema nonyene ekero na mubure yetinda yana nari kumanyana na nyoro mwana ekerema abana mubure tinina bana bande bonse dakini chance Nyasaye kuna imirogeria Nyasaye nkanyana na nyoro ekerema bono mwate bango no mwana oyo gatano emechie mingi na arachire gukora imirogeria yeiga nkonyorore ngande omwana nabagocha gosino mutangani kwanyora ole maire omochio yo marange abasubati no bagocha bairubobe bora akorire murogeria gusia yango mwaka yomo abasubati nabo konyora bako irubobe bona ebu no mosubati omongina kwabugoreti omwana oyo asemetie nyikianda nonyare ko nga mugano mokenga ekero ndi kwa maete ngo mwana one kere mafuta kwa manyonzi umwana oyone igona azoeta kororobo ko ekera bwati mitinyi ibere ine yana ekera nanyore to bulto igona sito kurwara kinde mitinyi ibere obulto bwe mitinyi ibere muna chinga kichiko nyakwenda inchetinche tukoboka kubwega sera sinaringi omochando kabera abwo paka inga kikusibuga iga nkairu mpaka ingage kogera umugaka iga arenge igasi ndeta igo kongutumya se nyomba nkairu nkasi eka nairu nkase itonya kwambe igete ikwangareretie onye ngwaje tongonjo ore gutia seme nonde onye mbura ya twete ene kara mbura to bulto bwo mwana onye mbura kego twari atende nonde no ego ntwira bona kara chinga kichaika injina ari kwa nyagita na beke anyagitari nara na menyera temi tinyi kyanda ndagera te ya so ete monu wana munanga ndagera go so na ari kuruka na rukamba ka manyinga bona kara na menyera ta macha yimi tinyi kyanda ga ikabanya gitari bagate bya baibuli bana mna ekerera abenga kiye ikire igo moko mugira nyagitari bona ngake ya mekara na emetinyi ya era rinde ngonya gotera ri kikae kwaba ikakansie mochando mama ga ko kanende ko chime china kintu momo nyera ke ko gara kuimuka ngo yo na ari kuimuka akoirana akanyora na nyoro umwana uyu ere saa 11 ya jamami abantu ko bagocha bagakumina kintu cyo nyoro lakini tali mwana urenge na igabwa tama eme
yani amauga nemekia nyamanja ari ngoge kugara gerete yo nari hete bugima bwa nubya cia kanari ekarabuga kia abantu bakaragira nyuma yete nareko be history ko nyora irense era nyora rumwana umwana uyu bakamoleta siko asengende ko nyana cyandikire metin kyanda bakamubeka asomo gasomo na onye nero yare ngore kuirana no musubati uyu abatari bona abere iga ari monya gakuri magakogera ubusubara buna bakora no muntu lakini ko chinse karatiga ngira ni maega bagasokio umwana isiko nekerengelinga onye ngino tigara moyo onye umwana wacha kumuira no tigo umwana kwonyogo kwa mwana na gotoreri gumugaso kurumambia mpaka saa 12 ya mugoroba kurumambia mpaka saa 12 abekira abantu no bayichire oyo mo tatu mwabatari ngoge kugera ni gasi ari ngikirigorisi ekara mugoroba yaikabanya abandi bagatenda kiyo mwana obwangire gukubwangire koba musibe bitamba to muire nyumba mabere tayi bakabuye gento bunero ngori bakamwa kabanya ko mwama mbibogakia akamwana gankonya kora mugikara uko sibora buno muntu lakini ko chinse na mauga ne mikina gote kabo konya gokia mabera atayo mama kaenda konya kumubera ekara burugero ngoriye na ko tene tata nkore samari emetinye tata mabera kamagocha buno muiburi ogonke umwana yanda eta ko burugero ngori umwana obwangire gokubwangire ko babana bamubekire buya ayero ngoriye yetiganya ko egere ngina chira mabera karageri wankabana mo nka mabera kasangoja mbwate mitini mwana mbwate mitini tatu bajya gusaba ko bonka mabera yo kurunsa atakwa ngati mabera ngina yage kogera mabera tarengo asingicho narari tense ekakienta bango mwako ono ngira ni maega ekara mubegete siko ngakwe ayemba gotebetinge bamubeka isikakwe no ndabwo no ngare iria kiriri no ari ina kiga kiyo abantu bakonda nina kide tari mwana kwanyora lakini onya yarenge munemeroberia nyathai goko okonyora umwana oyo anda gucyana yore ndabande tunto bwati kubwa igatomubeke gakora gusubara buno lakini go chinse yakoreka no mwana utabe mo anda tenkore kuruesole nyumantara akora kuruesole ayekero kwa monyorete na ndo karabunari na nde nyumba kwa monyorete chinye gitari nkerengera likinga kikwa igwete ime yao kwa igwete ngabona guchiemo chando kurwerire gosenkwa gogete nga kwanyorira umwana yani athenge tukonya na chande kiri umwako mo igona gogete na kikonye nda gekogera muna arweto maite na renge muno muntu bugure tirigena kingo tena na ibuna nirige nambugure lakini muna arweto inkanyore nda yana yagusu inkago kana kikonye gentege na kikerenda gensumbuete abatari bona kara ruroro mubira no bairibi so tutwalite mo koribo moiboli ngana nyorira umwana kyaranya wachande kiramatu wachande kiramatu kubona na roche na no mwana na kino mutanda na roche na kigaki onye gentege na kikyako okay mwaka pita na kikwanyore tapali ngomongino obeire buya ana renge go kara rio matesi minchi arenge na renge kiri go lejere ni mata ali abana ale go jakire wigi na bazome karona ikanga nyama obeire buya na bwate ibagali ko enda zo ngale akera kintiri ale na bwate ibagali ko ngai go no obeire buya gade anya da yo no manene o bwati zero abeire buya ene na on kayu nende no bobe bori ale ko iwote ata iko iwo ane ngaira na serikali eri na nkong ya lenge na ane ngaira na ujegas karona ke gaji weekend ngaja ngasi kwale gokora ya sirio bode no na lenge ke golis kwa mjibando na wana karo na una ichanga nyala babere biyanka iwo anzire ko kunyako beke ndagira mano nkago kankabuga na nyore onyo na nyora nyone ne zeze no nale go chabu nkwatebe tinga kio mwana ali kwegwete nga kiste kio mwana ali na tebe tuwe ekiagala kurwaiga guchisobo ng'ang'e ina iwete ngaja ngatebewa nkabuga na oma kubyara onzi kere ale ende ngale na ende ng'ang'e tinkwa ndoro na mangoja kwali gani manya kwanda kubarwa lakini akaro egete wiki ya kabere ya gatatu nkanyora bairanire karo bairana to kaendera komenya no mwana oyo rwalete igo lakini agaja akaendera kurikaba kaendera kurige ni muna atebe tu ndagiria komo okay tutaragenda gabwo ahebu no musacha
usiaiga na akorire megane ye mechiende na nyora ngekero omusubati na boli omong'ene liboli elio na nyora omusubati anyorire omwana obwato bole mabuno yoiga gosana no bole mabonde paka abande mbaro bole moboke botaikorrekana ng'a no bolema kwanyora none family yeino egotaka kwanga omong'ino noe nayo omonyene in fact bona nimbwate emegano yabaga akabande batamire abang'ina babo oko banyorire omwana okorete obwato omoremaru aya naki okubwaterana kwa relationship yao nebigori byao bakiari bari mware gutarana bamura bamino ne family naki yarenge kero abali ashtenga omong'ina opita onyorire omwana kotari mwana nyore muntu nagodebe kubwegenete ase nyasaye aya nibwegenete narare konyore kiare konyore ngwatebeti gwae nabo kwegena na iki naki kiare ng'a nyasaye abegete nda yaye nabo korenda achego koba abe umuntu nyasaye gwikana bakomokonya igo ngwabwate kerengere nyasaye bikana bakomokonya nje nabwate kerengere nene namaite nyasaye karora nere bwiko bakomokonya gusamuire. Congratulations kera nabake sana chifamily chinyinge ngutarira asa bana buna abale okonyora nabang'ina bakoreteki nabang'ina batigeire exengencho bantu batete kwa shitting amba koreteki babwate bire mang'ina na somong'ina meri no bwata abana bamino n'abantu bamino mbaro tari na ikaransire ne family chinde asengote mnabone kweke binikere na akorete ase family gote umusubati ngabona omwana yesengencha abwate bale mabweri sankwa tigatwire Tanzania tonyore chibesa ayenga kie family ino yagotebeti nyuma yoko beko omwana omugaso igora atakwa rituko litanganira rire ria kabere na ki relationship yase ino yarenge goche sole bakamura bamino n'abantu bande biamo nanda aseribaga asa abantu baminto ndate ekero no mwana oyo banyora okore wiki okore chi wiki ibere osoire gotwara ri ebinyama bikeri sankuru yasoire kobabuya igo baterete naki omwana oyo nyasaye bona yancherana naki ekiare gokori kiaruro nande goikomurende paka chinga nyasaye amurangi muntu ndetayo ondocherete bogo gosoro chibuya iga baterete naki tigangorera omwana oyo muna korengana muna nyataka komoire gekogera omurusinda ya utagoiteti bono ntebiga nyuma kwanyorete omwana oyo nyagitari nande ngwachito gachigo chiake gera ngwa bwato obokongu ngayuste kubwendera bono ukabwena borongo kabameri nyagitari nachiete nyamira nyuma kwanyorire omwana nyuma nanyorire omwana ekara twanda nyamira ngaikonka sage kogera no nare kuigwa agatebia omwana ona bokugenderera komorera munariga naye bono emobero obeire buya gekogera okora mwana onero ekero nachiete nyamira mbege netemna ninki nare gutara gekogera ekero chinga kinare kuigwa nare kubuguri bagante bono okora omochando no oyo ore omwana bono kwabeire buya endera kumulinda nando endera kurete kliniki akatwe kliniki nane kumujora igongor mapema bamaitenga omwana oyo nabwata obokongu naende natakire kliniki okay twira nasaba nyakenyoro tutikibona abantu be family omwaka pita anakubolia bakiale wante ng'aemba kwanita iba kwanete naenda ye ogatiga ng'aeno yo nyasaye nagambire ne family chinde asaba gutugutana na basani ekenyoro gekobo akwenda mwapita akabo omwana aro okoreteki ole marete pita ata ikorangeru wese baka kabande omong'ina mirete ikorangeru wese bang'ina bande asengenjo yo ntato mwabo gosema mwabo mwana okoreteki oli omoremaru no muri bunyarwanda igerio na ki relationship ya bete guchi ase kenyoro bono turu ase family tosoke iskobono basani mbale kwa tugutete nale konyara gutuguta kiagara litangani na kawateana ande na teba byamana na kinyasa koire abo gerenda na maokabere abali aba bonse abalinga basani bane indo jonde wesobube ndo bande na yabona kwanyali yakara ngo wese kwanyali egi abande adina omwana kwanyora ikanyasa murende nyasa ene rora mai wese ne rora makora abe kiale wese ki bana ojikoba nyasa o mai ayedo konyara ku akini egi azo giri kiale kora to bo so bakon ya kiaruro ono ayerema
anje nkabwatira unkalema nkamayana nyasa ora mulende na bakomo engaki ya iria aganite omwancho moligeria inyora ngago endete koligeria Ndizi TV obwansu bwo mogusi getoseni gya chire kuma imena isiko ya gusi lero ngokoretera eyema seyemo koruga iga chinsemo chiabo Nyarurande location nsicha sub location abogo Nyansole village ime ya Nyamira county ase constituency ya Borabu ward ya ononki abonyoru mongina meri yes iga nki abonyoru ward ntino murali o brother power Jared Wilberforce ndino mongina meri no mwaka Peter baenderete otwerera amangana mange now omongina meri nabeko nyarekana nga nkwagachire gose kanisa gose byombe gose manganande hono kwanyalero mwana omulemaru abangina bali bago etirigo chiekirombe go chie kanisa gose go chiarai ngakimwa bete na barobwe karwacha kumanya ngo mwana kwanyora no muburukano hekara bana yaikira kakonya gukina muna chinga kichiaye chire kakonya gukina nja igete bone kababo kongu na yo monye no ta ende gusebio bebio bera litukoli keko garonya kwa mwade tyo kabako no arari tengi na ari kurara akababo naenda gaikase ari gukumune ndurume ona karata gukuo no nyene karo karate kyombe kyo nchebie ko monyene ninki no ngorete ko keko garate ngi na roche na okoyendo ko kwane ngoje konda tele na tagire ko baiga tanyora monto ko gata muna tagire njebie kanke ngo raki monto de tayo kwane te ko seki karaba ko na ko na kimwaro ro mochanda na nyora e kagara nkabwate yo ko dera ne bana matanga go se aba go se insento e kababo no mwana o igaba buneke go ne bana mataki ko genda sendari emyake yon spisara si ndate no mugana na asita yonda ende ndare mwana yori ndware tende nyaketari to nti abana ba mwabo bali nere lakini onye na mangana ande ndasima paka ngende na ndengira naki ko igwete karonya wono bolisi bole bwao obone bikocha byabeira asenginchi yo mwana kero kwigwa abantu bakaretengo matenga kiri akale no nabare byakabeire iguru nabwo tekena ndai kubuga muina lakini ayeto okoraki ayeto kogenda nabo igwete biriri ate para iga chinyangi December chirolete chibwate tense lakini ayeto okoraki ayeto konyara go chibuno mongina nkerengera likiki ari gogochire sege birabu nebyo ase chinyangi echire kya mugaso nabo kware ko ende nga kiye igete korora na boni go mwana yona ngo cyari kurwara kwarora na kietariri ya yatari go chesa nkwa maete imanyereria bona kara yikira go kima itino mwana nero mbuyare eto kenebi ya natenge iyo kaya mugaso ko bagweta na nchengo genda inde mbachoyi kego gara natike to mwana ne mbuyare lakini onye ginko de tariri mbo bare tari go chesa igakirete yori gona ari gutika tingo genda me ya obo fini mwanya abantu nabo ko igobe lakini gwate banya sao nyatumba rasma tunye ko bwa ko omwaka Peter wate boyo no mwana muna kwambalira Albert Felistas Wilta Aliaga oyo no mwana gatano nando mwana ostana akoreteki nando mwana ostanaro ntuna bagusi na inche no molemaru abayiboli baitomba tebetigwa mangana amange bande bakagenda maragoli abande bakagenda binte binge ayengo atemete koligi bokonyi bonde mbokonyi kiwa atemete koligi na advice maragoli bosemi bonde akuru sabanyamete gosenya gitari chinde kwetanya gitari ya kawaida ebi na leo jigara umuntu ya na arwalite karuarite uko manyana inki kiale mo biroye tuje tiande yakura bote unga ko yasire jorore keli mate ya maana ya za gija kerete ngwaji ai kara wange korona wata mo ya nete na tiganyo ale ikiara nyo akikira begito okay yara na le ko bwati ya bantu ige koro kana ni na manyite buna aruarite ikara ngatiga nkwara eta advice inko kete ko yebwati ugo advice nebo au abawa dewo na gajangora uzengora kwa igomba ra ko tenga ndaro na le weje na ende timanye ti sa una le weje mungina no yo kale ngore se ine sabana bamino oyo kabere aye se inomba mbachi etima mu minara aboka iga 12 chia mambia ara minyoka ande ikakarangere sango ngono kwaruarire emetie nyikianda kwanoliro mwana egekone akiri kigwate mete ko egwa kolengane gekorugito kyo mugusi
ekimama begenete kara na rwarete barakuba maite na ki amarito ange kara omonto kwabeire moto ekinaboge u affect orware mba maite na nomboro lakini akara ya chance na nyoro mwana ore iga barakuba tete na ugo tari endagera koria no korara koria ararete na kukwa affected yo mwana na marioga mangi igomba kieti gonte na gusembora ngarenge kara boka batete na okorara mono na marioga mangari ya kanya kita na machari ari kubeke na ra affected yo mwana igomba nga ebona ya sire njira rogoro ligeri mate kerinkora kuminga nebesa ya turunga negero ya gweransa toligigo chimate omwancho moligeria ekoro kwa Ndizi TV omwana isifinika na bago kwana igo na ende sengencho omorobeli obolema ase obogima no morobeli bw'abantu baminto bale marete na babwatera itiyo gwikaransa una karastega igana intwe nere igo kuna gukwana ari omwanchwa omoligeria ndasomochie opita nyakundi no mongina meri abana gukwana igo barekero batokire abangina bacha igekenyoro mongina meri nabete biya tigamwaire chinsaga bacha baratumi omwana no matuna bagokora ngaki omwana wale gukwanigwa nanganyeti gwenje tenka ngako banga yuse otaramonyora bana narwade tindi joka ekarana ire tike itobono ya chance nanyore umwana nyomba no nyaba netari batete nyomba mambi aya nagote n'abantu bachetekera abantu abange surprise na umuise ko uri umugaga nanyore to mwana lakini nege ko nanyore neserende kenyurukira ate ekara abantu baje banyore umwana nabare igo bagateba umuswati ubose nanse kuriya egento abantu ngakindere saga endagire yaga lakini konyorenda yane yarenge konyetera ibuke kugenda ngotumbi baro umwana bari ko mutumiga ko garo umwana igo umuntu ari gukomorire ryorana ngakinko mutumire nagote na nege ko nekiare obose barabuna bakora no mwana lakini go chinse okay mbeto bwaterere igo ntagete nkwenda turasomo timokogaria ndasiba tatenda aligia mache ndasiba murocho mwanchwa omoligeria igo toro mugaso igoro kurwaiga ase kenyoro kya nyansore ime ya bonyarorande goetera Ndizi TV obwansu bwo mugusi tukwirana kubwaterore gabo ase obokwanigwa kuo mwana dake ya moiga nyora mache tumanye kogenderera back studio. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Ndizi TV obwansu bw'omugusi nigo bono yakonikiru ndekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bwogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore irio yao igo ikoye nyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu bw'omugusi. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. omwanchwa omoligeria inyuranga gogenderete koligeria Ndizi TV obwansu bw'omugusi gitaseni giachire nkuma gitaseni na mbeyemo asogo semia gokomanyia na gokogokia asomo noito omwansu togwetogeria tokwirorera omwanya getinge intu na mbeyemo gitaseni gokibwato omururi wale maso bogima ogokorwa nebireme binyene omurobelio omogima nyondorororo abeko koboko igora baruta tabatali omwancho omoligeria igotole asenka yo mwaka Peter Nyakundi Nyakeri no mongina Meri Nyaboke bale abaiboli bo mwana Spinika Nyabonyi no mwana obwato bolema oyo twanderete kwerera omuganoye otwaliro bolema ase miaka 30 bono angetate go chikoera bono kegera nyore 1994 na wikira bono iga abebuli baye banyarire kwa bakomorera abana bamwabo wikira obeire omonto omone omongina Meri
konye kwangere sirenga chitengo na boko ariko misokeriga onye chire mugaso naye kwara akoraki ana bigere na makoirana naye kwara agenda kwamanya koirana engana nere gaiga omurigere ore sikogaria akoboria konye manyorera abana bane omwana gatano agacha ori omore maru ngwante bingo mwana naroro na ndetokoroka sokoro kwacha nyanjere ntebe ngaga igateri yale mono na zeito locality enero yankini omwancho omurigereria bangina abanimba manyete nkigyako nki utatwarire to bwo konyoro omwana onde naenda base ko bekere mabuna sfini kabeire ya bete bwango igo ko banaende morito gocha konyoro omwana onde ntebe unaga nanyo to omwana oyo kurumaiga na ko family barende mbabu ainanye myaka etatu lakini akara nanyo omwana oyo nkara naise konyoro omwana onde kurumaiga igera mbera bakonga karo omwana oyo igo nkomorera buno omwana igago kore myakene omanya konchoke ngencho buneri omwana akonchoka emetinyi setatora mama agakore myakene akamago so konchoka nkarna isego nkoendera iga iseko nyoro omwana onde iga kombera bokon nkanza gukora family yaringe chikonini nkaswa kunyo era omwana mune kale ingata konyoro omwana yago chikokore myaka 8 nkanywa nabeire morito nkonya konchikonyechi ya bete gento kyo mogoko nkaibu ngakingo kora nkarengereria ngakindarera abana babiri lakini ndeka chance nkanywa mwana uyu uromoko tinanyorete mwakirumbira uyu na ile toro chemia kange nana actually mekange kianda igonja arenge gento kebe na arengere tinande ninyoro mwana magara kiya chance na abeire morito nkere kende nke yo gokora muna rere ndera mu getyo nyondera ngo nkokora na arenge na gokora lakini diko nyantura amanya nkitware gokora yona wato bekire biyanga nkwarenge tayari konyora mwana onde igachete bona oroche nimbwa toyo lakini na abeire morito kanyoro mwana uyu bona wikwita muna yabeire na bete nkubarera oyo chiguru kyayo koboko igo chire nyinge aka mwana aka kanyoro nse nabakubwa toraruta gukia ta kuruto chikonya kurija eko garara na nege ntanyora ise onyemborere nkora rusiaro urta gukia okay waterera omwaka pita ekero kwanyora ngana ndo mungino obwe bwateranirie ngwa twarete bwo banga naende tonyora omwana ndando bwekaino yo ngakia egiago chereta sobo ngo bakana ndo mungino obwe bwateranirie tayari mubwato omwana onde ole obaete omuchanda wana kanyara kawene bwaterania jadi naro jobe gyagara nyasaye naro ragwege ne nyasaye to twara birengere binde wose ne ke nge jikoba ge na gijanke babuna ge kia igongi azime yonga gichanke babuna keria kara yakala tanendo borwiro bonge abo kwera azoro je borwiro bara bakozugurike ndi akabarete ngetiro kikwanya oreta so kweresa abana abande bamwabo chindo chuno onde naro twarete karangere yo komboria lakini rende barabuna umwana oyo gakonya gokina na barabuna obarigere tina umwana ono yo mwi lakini tari gokora kinde era no amenyete bori akagendera gukina tina ana konya rondo kombori na kirendere igo twitwera sabana bamwabo kende gose bache komotenga babimubeke kando ngabono obeirere bonekere bamwanchete mono yani bana bamwanchete na no nere na bamanyi umwana mwabaru kurwari munariga bakonyoro bwarira amagoko atagete bakwana igo na maita abana bamwabo igo no ekale munariga igo tago confused na Albert ningicha kurwari bakoboko ari lakini etoke no mwana mwabo kasi marambura mako turacha na Albert kurwari rende wale to muganondo tarenga save picture yani mwachire nere era nabagotegerera kurigerera lakini onye urengeze nabakwagura paka so Albert anya kumukuna serongi lakini nje aya ta ko kange ko erata tingo manana kya ko aina nyasaye mwancho muri gato tengo bolema ase obugima aina nyasanya sebeke wiranda senga no ekariga na maeta abana bamwabo na maete ise na ngina omwaka pita bono ngira esole abaga kantu anchete kerombwa to omwana omoke kingocha nacha na ganto mubuko rio mwana akomnyokora kuneme buko iga niko ngana no mwaka okoreteki nae gwachire buna iso omwana sifini koyo itukondiri ale gocha mubuko
aye mbwange kigwa twarete nere ngakwale koronero abe muna abana bande goche sole no enkandasi kwa moletera una gine ndagire ndeta manyite mono kozora moletera ari nyo mbona yabna rega omonto koma ndagire no mo mwabo ina mwabe kara mwabe onyo no bogima ndagire ngao moe eya goroka weza eko moletera sita naende ase ndagire omwana oyo nonyo mugaka tene nabugate emechanda yaye onye neri ndacho maite orete muna bono ro mogeni omwe muna bono omwe na bagutabura ndacho maite ngo beka yonsi pimo yonsi pi pimo kiri muna ri bono lya mongente lya mokiri akara onko gora lindazi nare ko batingura lindazi geka gora anko lyari ndiri atamanyeti ko lyara byekara lindazi nari nkoreta mbuto leike nyako tongeria teja imwe ya thenje timbwati nabwate umuchando buna nakinta guri ndage aya buno mongina go gweta saka kona boko mugolera nabo ko atakuri ono omongina ndocho omwana oyo mumusibetie ale bya mwangorokia basubati mbale galingo chinde korera sense mo ya kabere bagokorera omwana oyo emeremo na achire mechiende sa abana babisire nando mwancho muligereria tigangote binga nyamira agaiga twabere close no mwana oyo keronta kamanyire ne kana twacha kumanya no nyenchi official disability na nini igo iga ateri yale mono na seito mwancho muligereria igo ne kenyoro ga antoro chuno mwana yago koraki agukina twachire mechiende sa bana bunaba I'm sorry to say ngana achieto moche aso musubati agachira kanyumba kamaroba kare less than 6 by 8 feet kero 6 by 8 bali moraba gachina baga kamama tenge pimo ke kinkorete ngagete ngane getande nyombe inge gokoraki nkego isana aso musubati oyo arairensa abwo atigira kabao bagocha bamurutere ndagera go chime nande bakoraki nande basieka inungi kebaete omoyo mwaka pita nkikoeto moyo aya kobano omwana oyo otabwati bosoku none kera abageni bagocha okonyora omusibetie aikaransa tasa abageni onyo kona kuoga omwana kaigore tuenya za matongete yo monto ne gwenzo goja karama aina makwa mabese ya sai karama yanje buna bu yanje tae weka we kodere kende yonzi buna ya buye ko we kodera ekiagero oine are nyasaya matongete nanyara ko kawika ingakiyae agokonye westa agokonye na atagokonye ka rugo nyakamaro ale biye gyara noyo mongina meri ngiye ko motivate ngiye ko moyo ayebuno mongina utaikorra ngoyo no mwana utamaeti gosana yanga nabegete lakini ko kwaende chiro kwa muligeri chianga ngiye ko moyo ukagaranga tigo mwana nere na tamanya ngana takire go swikara buna tuikara stege na mwana takire go sbiku bori tabuga atimugano oyo ngiye ko moyo bugo tanga bono mwana oyo tigamo bekere yanga muna abande asibigwa buna abande muna twateba okwenda asa abantu bale narongo somore munerese ngo sengo somore kende kurwaro akara nari kunya kumwira yamire ribono muna kunya gukune ndume ngo kore twarenge kisemina nabanya gitari ngakija basongo mbale bali gochorro bagato semina kyukurinda abana aba ekeruta gito obenera matuka mange bagatweresa munekera arwarire nkyo gukora mu gitari arara sagia abeke yange ngiya umusibi uyo murageri buya umwana uyiga gukura matuka mange one karate baigo tugakari ndinkane gotema atena ari kunyari ngakiri ndi ntware ngitake nonya yanga kyaborete kaka janja bekari ari gutwara nakwa kugusibuya ebijanja bibiri akorada nonya byarenge biki nabyo gusibuyo ane kerega kwarenga kina bera toke nane byo gucenjira byarengo lakini ngo sibiyore byarareka kako igubo betakonya kuganya muire nyagitari yani bagatomo moyo bagatabi umwana yakari umurendete buya abana bari munaiga abasonga abunkura inyora naende ndabuga na yanya saa ya tiki bagatabi umwana yo kara murendete buya pi emyaka bagukora 25 ekero murendete umo sibeti buya umwate ndagero umwate keregento mbali gweta ndende batatena nabo gutwara moyo yani pia we amna kara ike emyaka yiga tiabu tokere
nabo bari nabo bakurindika lakini oyone amwapu no kodre miaka 25 tu atebe tuwe nende bone akarigire kimyaka 30 wow thanks to God no nare gucha wikiagera oburoire bukuru kwa cerebral palsy ngote butore ngabo bwate age limit ng'emyaka nero mwana agoika yabeteri ngabo no ikakore gento kieke agoika anyare ko bagagutimuka kurwaso boiko bwense omwancho murigeria onsia ya toendete uko yaretera gwetera Ndizi TV obwansu bwo mugusi lero turasenka yo mwaka Peter Nyakundi Nyakeri ime ya Nyansole village ya Nsicha sub location Bunyarurande ime ya Nyamira county guchikukorera natete gashinke gali nkole ntagete omwaka Peter aseda ekeyemu urwo bosemye sabagaka kyarabagaka bange kero mungina nyolero omwana obwato bali nabo omwana onane igagoseli ungabone gente kine yasino gento na tebia bagaka mozeri mwana nyore na ajia nyore oze moetane no mongino mwana na ajia nyore mwana inyangao yerende rendo mwana oyi ancho mongino ri mwana ora ko mekiara kwa mwanje tiri kwa marete aende oita nanko yo kiara nyasaye bwe kana bwate meroveri ya mo ya okara no mwana oyi oze mara kole nyasa baroveri nyore mwa zo mwana oyi mwana ore gento kete kiya goze kere bina grave okay lakini ubuya ancha banje bonse biyamona mungina meri abangina abasubati abake bakonyomwa bakonyora abana barebirema bangero bosemi jegake kere ndatebe onde bwensi obwato omwana omulemafu omwana oyo ngetiri atambe ongikiri atambe konya bana bana batari kwa akangira paka Nairobi akangira tika konya ubangira ngire paka Germany wetero omwana oyo paka Germany ngoja kwenda tu aronyo musubati uya tapeto yubwa machi lakini rende ikabe pati musubati uya akarima okay igo ekarubwa to mwana muno utari igoragiriri to kumanya ibintu nyata bangetekera kwa eto omwana uyu wetero omwana uyu onyora amange ababwata maragereria usama sisi engenjora amorere nere igodetermine naki efamily imoko mbiamono omwancho murigeria igonde asenka yo mwaka Peter Nyakundi twakorire nseme ntangani kwanda tutubatende nseme nde weekend na mogano oregano mutambe omwancho murigeria libagari abonsi abo twabwateranire ndagiro mukwebengane ntwani omwancho murigeria bwanchi mbwa mweri nariko gotebingo mogano orasenkeye no mutambe none ndugu yo mwana yo koroko Albert ndo murigie atoretero omugano nero yabwate kensemo ya kabere ikiende konyora muri abanyakenyoro buno mwana ya etirie kenyoreke kibwate mpaka amachege konywa abantu bari ikire asenginje nga she's a source of employment and a source of life omwanchwa omurigeria rero kurwaiga senka yo mwaka Nyakundi imeyabo Nyarurande OB crew yaitora outside broadcasting yaragwa na Hesbon Nyamete chinsemo chiobogendia naboigo nsemo ya Mariogi nechibicha chinkiranoku twabwate oyo minto met omwagi bakubwaterana na Ndemo Junior Captain 001 ensemo ye imanyererio oyo minto Joshua Auta na ase studio Abigail Nyanchama ncheno murario brother Power Jared Wilberforce tomirane asensemo ya kabere kurwa senka yo mwaka Peter Nyakundi bye bye.